Good morning. I've got your name on as Yamikani. Is that right? Um, all right. So I just want to ask you something with regards to Brother Ali Twaibo, who said something last year, and this is what one of my friends told me. He's a Malawian here in my country in South Africa, and he told me that Brother Twibo said something about the Illuminati or the not the New World Order people, the evil people, Satan's cronies, that they wanted to do a takeover or something in South Africa last year, and it was the date that they looked at was the 16th of August, but then that got postponed. Do you recall anything like that? Are you aware of anything like that? I would just like a bit more detail on that. If you can help me, I would appreciate that. Thanks a lot. Bye. Thank you very much, my sister in South Africa. Yes, I can explain it about this, the Illuminati, the evil people who want to change the world. Yes, I can explain. But please, if you can allow me to answer this question in Chichewa so that I can explain better. I am better in Chichewa. I'm not good in English. So sorry for that. But if you can allow me, let me answer this question in Chichewa. Thank you, my sister. Ndikuyamikeni chemwali yanga kuti ndikuyankheni funso limeneli limene mwafunsa za magulu a Illuminati amene tidanena kuti chaka chathachi apanga take over dziko la South Africa kukhala m'manja mwawo. Zoona mulungu wanga kuti nkhani imeneyi tidayifotokoza di choncho kuti magulu amenewa achitadi take over dziko la South Africa pofika chaka chatha. Kwakhala kuli mpungwepungwe ku gulu la Illuminati chifukwa cha zisankho zimene zinali gulu limene limatchedwa kuti Illuminati in South Africa Grand Lodge 666. Ndibwereze. The Illuminati in South Africa, the Grand Lodge. Now, tili ndi gulu la Illuminati mu South Africa limene limachita control South African country behind the screen. Muli gulu la anthu olemera, anthu achuma kwambiri, omveka, otchuka, andale, mabusiness ndi ena amene ali ndi maluso olekanalekana limatenga gulu la Illuminati mu South Africa ndi kukhala mbungwe lawo. Chifukwa chakuti lili ndi anthu mafigurehead akuluakulu kwambiri ochidziwika mu dziko la South Africa, mchemwali wanga wa chizungu zimapangitsa kuti dziko la South Africa lidzilamulidwa ndi gulu limene lila ma Illuminati. Ndi kulamula kwawo kwa ma Illuminati kudayamba kanthawi mu dziko la South Africa. Chimene anapangapo achieve chodziwika nacho kwambiri ndi uchigawenga umene a Illuminati anapereka dziko la South Africa m'manja mwa Satanic Temple in South Africa kudzera mu uchigawenga ophana pamene gulu limene lila Illuminati pansi pa Alexander Khumalo amene anapanga kuthekera konse kuti boma la South Africa anthu awo a business awo awalole kukhala ndi mfuti wamba komanso kugulitsa mfutizi wamba kudzipereka mopanda kuyikapo chitetezo chokwanira. Alex Khumalo, the Illuminati chief wa mu South Africa, ndi amene anapanga lilizi mfuti zimenezi kapena kuyika loophole yayikulu polilamula boma la South Africa. Anapanga zimenezi pansi pa ufumu wa Nelson Mandela. Alex Khumalo
the chief illuminant anali kale mu South Africa ndikumalamulira South Africa ndipo iyakhala ikulamulidwa South Africa. Now pamene zaka zimapita tikufika nyengo tsopano yakuti dziko likupita ku new world order. Iwowa illuminati adanena kuti mu chaka chatha chapitachi mu 2024 chama August, June, July kufika August apanga declare alengeza kuti nawo ilili ndi gulu lapaderadera limene liti litenge dziko lonse la South Africa kukhala m'manja mwawo. Koma chimene chinachitika ndi chakuti gulu limene lilira the illuminant in South Africa, mu illuminant in South Africa kapena kuti mu dziko la South Africa munazachitika tsopano tsoka nditero kulankhula kwake kuti iwowa a illuminant in South Africa anapanga create ka secret society kamene kamachedwa kuti South African Alliance Police. Achimwena ayamikani ndi nzawo wa yemwe aliyanga mzungu mwatanthauzire bwinobwino chichewa ndi kunenachi kuti amvesese. Gulu la illuminati ndi limene lidadzapanga South African Alliance Police. Tsono mmene ankanena kuti tipanga take over dziko lonse la South Africa mu 2004 ankadalira the South African Alliance Police kuti dzikalata zawo zivomerezedwa pa international human rights ndi international police zikavomerezeka zikalata zawozo kukhala bungwe lovomerezeka la South African Alliance Police. Limeneli likanapanga kuti dziko lonse la South Africa tsopano likhale m'manja mwa illuminati chifukwa iwowa ma law enforcement awo a illuminati ndi gulu ilili. Gulu la South African Police Alliance linalengedwa mofanana ndi kagulu kamene kaphunzira kuntakataka ku dziko lino la Malawi. Mwauze choncho chemwe ali ku South Africa ko kagulu kamene ankanena kuti akufuna kupanga create imene amaitcha kuti city police. Now gulu limene lila South African Alliance Police ndiye law enforcement order lilika wa illuminati. Ndiye chifukwa cha chisankho chimene chinkachitika ku Blue Lodge ya South Africa chimene chinalepereka chaka chatha anasowa amene akadapitiriza kuyendetsa chifukwa kunali mpungwepungwe ku South African Blue Lodge. Ndiye illuminati ya mu South Africa ili ndi bulungwe limene limachedwa kuti the Blue Lodge in South Africa limene ndi ndondomeko zakayendesedwe kama boma oyendera pansi pa ulamuliro wa Satana ku dziko lonse lapansi. Ndiye mu South Africa muli gulu limene limachedwa kuti the Blue Lodge. Now kani limachedwa kuti Grand Lodge. Mu South Africa mundikonzere pamenepo limachedwa kuti Grand Lodge. Ndiye gulu limene la Grand Lodge ankafuna kuti kukhale president chaka chatha ndi sana nsanke sana pezeke chaka chathacho ndi pamene tsopano analiperera kuti alengeze. Sono kuleperekaso kumene koko kunapangisaso kuti ndondomeko yakayendesedwe kazikalata zakuti South African Alliance Police igwire ntchito movomerezeka ndi boma la South Africa komanso oyang'anira za chitetezo dziko lonse lapansi zichedwe. Ndiye analonjezedwa kuti chaka chino cha 2025 ndi chimene South African Police Alliance ipasidwe chilolezo. Let me explain, my sister. There in South Africa, this South African Alliance Police, it's a secret society, but it's operating as I'm talking in South Africa. Ngati mumaliona gulu la polisi longo tuluka wamba ndi kuyamba kumanga anthu kugwira anthu. Ndi gulu lina la paderadera la polisi achinsinsi amu South Africa amene mukapita ku Mpumalanga police
simukapeza kuti anachita release apolisi kuti apite kuchitetezo. Mukapita mu Johannesburg simukapeza, mukapita ku Pretoria simukapeza kuti ku ofesiko analola kuti apolisi atuluke, koma amakhala ali ponseponse m'magalimoto muja. Kukachera amata kutuluka ponseponse ndi kugwira anthu nkukakhutula kulindera mopanda ndondomeko zoyenerera, kapena osakakhutula kulindera koma kuzunza kuvutisa pa chikhalidwe china chake cha mu South Africa. Now ngati mukumaliona dziko la South Africa likuyenda penda pa nkhani ya za chitetezo cha polisi ndikayendetsedwe kamaboma nthawi zina ngati kankhanza, limakhala gulu ili la South African Alliance Police. Mukapeza kuti South African Police as police ya South Africa sinalole tsiku limenelo kuti apolisi akachite patrol mtown mu Johannesburg, koma still mukapeza kuti mu Johannesburg mukuyenda apolisi. Apolisi mumaona enacha akuchokera ku South African Alliance Police. Now kagulu kamene kaka South African Police Alliance ndi kamene kati kapereke mphamvu ku Illuminati ya mu South Africa kuti tsopano dziko lija a Illuminati alipange take over. As of now makalata olipanga kuti South African Police Alliance igwire ntchito yake sanavomerezeke. Akuoneka ngati avomerezeka chaka chino. Chifukwa chakuti sanavomerezeke ndiye kuti kuchita take over a Illuminati dzikoli akusoweka kukhala ndi polisi yawo osati ili mu South Africa mukuiona ija. Kuchokera pamene pachedwetsa kuti the Illuminati pamodzi ndi anzathu oyendesa New World Order achite take over dziko limene lili. Ngati munamva kuti kunalephereka lockdown, inalephereka blackout yaikulu kwambiri ndi zinthu zina zimene zinali kubwera ngati chiopsezo cha nzika zokhala mu South Africa, kuti zimene zinanenedwazo sizidachitike kwenikweni. Ndi chifukwa chakuti South African Illuminati pamodzi ndi boma la South Africa likudikirira Police Alliance kuti ilandire chilolezo chogwirira ntchito mu New World Order. Mwanjira ina South Africa sikufuna kugwirisa ntchito polisi imene ilipo, akufuna kugwirisa ntchito South African Police Alliance amene akumatuma kuti azichita za chisawawa mu South Africa mo. Nikuyankha yonjo to nchemwali wanga mzungu. Dikirani ndikuuzeni kupitilira pamenepo kapena kuti ndikupemphe nchemwali wanga mzungu polongisa ntchito mauso a chizungu ndinene kuti my sister let me explain. Kuchokera mchaka chapita kumbuyo izo chama 1973 kapena ndinene kuti 1969 chipembezo cha Satana mu South Africa chinakhazikika pa mfundo zopha wanthu. Ndiye anali a Illuminati amene ankapanga release kugulitsidwa kwa futi chisawawa kuti anthu ayambe kuphedwa wamba. Tinaona ana ng'ono akuombera wanthu kufikira kuti mwana wa chichepere wa zaka zake za msinkhu anakwanisa kuombera celebrity wankulu Nyamata oyimba bwino nyimbo zake za reggae uja anamwalira otchedwa Lucky Dube. Mumvese pano ambiri mwa political figures amene anachitidwa assassinate mu chinsinsi anaphedwa chifukwa cha influence ya Illuminati pogwirisa ntchito kagulu kamene kamachedwa kuti the South African Alliance Police kamene kakhala kakugwira ntchito mwakachetechete. Anthu ambiri opita ku South Africa kukagwira ntchito kuchoka m'maiko anaphedwa, anasowa, anabedwa, sanadziwike kumene anapita. Makwawo m'mangochimo mu Mzimbamu amangonena kuti achimwene anachona
koma ataperekedwa nsembe ndi kagulu kameneka kamatumidwa ndi Illuminati komanso kamakakhala ku Satanic Temple in South Africa. Ndibwereze, tili ndi Illuminati imene imayang'aniridwa ndi the Grand Blue Lodge 666. Kuchoka pamenepo ma Illuminati amenewa amagwira ntchito limodzi ndi a Satanic Temple in South Africa. Pogwira ntchito limodzi ndi anthu amenewa ndi pamene tikupeza kuti tsopano tikunena pano akhazikisa kabungwe kamene kakutchedwa kuti Satanic Network in South Africa. Magulu onsewa ndi amene mukuwaona akumachita zipolowe atavala nkhope za polisi, nkhope za boma, ndi kumapereka chisauso chachikulu mu South Africa. Koma to make a matter worse, gulu limene lili la South African Satanic Network limene labwera kudzajoina Illuminati, Grand Lodge 666, the Satanic Temple, achita ngati tsopano akulandira mphamvu zawo ndi gulu limene la South African Network. Ndiye gulu limene lili la South African Network limene litsopano ndi limene liti lisinthire tu dziko la South Africa kuliyika m'manja mwa Illuminati, chifukwa gulu limene lili ndi limene likubweresa a change in South Africa, kuti chiyesero chionesero chakusintha kwa ndondomeko zakayendesedwe kama boma aku Africa kupita ku New World Order chiyambire mu South Africa. Ndiye tsopano zonse zimene timazinena za kumapeto anthawi, kaya ndi ma digital ID, ma digital money, zinthu zambiri zimene timanena zosonyeza kuti tili ku nthawi ya kumapeto, zimene azungu ma Americans ndi anzawo amene akhalakhala m'maguwa ansembe a Satana pofuna kuchita change kulipitisa ku New World Order dziko, analisankha dziko la South Africa lo kuti likhale chionetsero cha kusintha kwa New World Order. Kotero alongo anga mzungu olankhula chizungu chimene ndamva inechi ndikutsimikizireni kuti kusintha kopita dziko la South Africa kuchita take over ma Illuminati, take over anthu achipembedzo cha Satana, kuti alipange illuminate dziko lonse tsopano likhale m'manja mwa m'manja mwa ma Illuminati, akudikirira kukhazikikaso bwinobwino kwa gulu limene lili limene ndikulitcha kuti the South African Network. Kudali mkulu wina ku South Africa amene ankamutcha kuti Jimmy Kruger, anali oyang'anira nkhani za chitetezo mu South Africa. Anapereka ripoti kuti South Africa tsopano ndi dziko la Satana, malinga ndi kafukufuku amene anaona magazi ochuluka akukhetsedwa mu dziko la South Africa. Ndiye kumene akuyendesa ndondomeko za New World Order, South Africa yanuyo ayika pamwamba kuti aziyeserera zimenezo zikabwera kuno ku South Africa. Mwachisanzo kuli muliri umene akuutcha kuti 676, muitenge nambala imeneyi, muliri wa 676 ukubweranso ku dziko limeneli. Akuutcha 767 chifukwa mafigala amenewa ndi mafigala amene ali ndi Arabic language. Nkhani imeneyo ndiyozama kwambiri, kotero zipangitse kuti ma 676 anthu amene achita create virus imene yoyo ndaluya, amene onsewa ndi anyamata achisilamu ophunzira kwambiri za chemistry. As I'm talking, ali pa Palm Island Animal Disease Center, as I'm talking pakadali panopa, kuthandizana ndi achina Charles Liba, makiliyeta a HIV, akuthandizana kuti akapange virus imene ndi asankha kuti dziko la South Africa, pamene the South African Satanic Network idzifika potengera tu dziko lonse la South Africa, athandizane kuchita force dzikoli kuvomera nsanga kukhala mu New World Order pa ndondomeko zatsopano
zimene zikonzedwe. Ndi amene amalamula kuti mupungule mafolena. The Alliance Police in South Africa ndi gulu la chinsinsi, koma panopa ndi limene mukumaliona lija lili magalimoto a polisi. Magalimoto a polisi mmaonaja ena aja ndoti mukalondola akathera ku mipanda ina, sakathera mu mpanda wa polisi. Muzizalondola nthawi zina anyamata njomba mwalemera mu South Africa, mukayiona galimoto ya polisi kwerani kanu kaja nanu kagalimoto kampata denga kandi kagalimoto kanji, muzingothira full tanki, muzilondola galimoto ya polisiyo, muchezera zuwa lose mpaka nakucha mamawa simuiona ikulowa ku mpanda wa polisi. Gulu limeneli ndi limene likuzunza kukhazula anthu mu South Africa. Now chenjezo pamene ndikukuyankhani chemwali, the Alliance Police in South Africa kuyambira mwezi wa August akayipanga implement ndi kukhazikika, ndi pamene zowawa kwambiri ziti zioneke mu dziko la South Africa. Awo akukumverani chisoni, koma ikatuluka the Alliance Police in South Africa, mind you be careful. Alongwanga sindikuganiza kuti mudzagulitsanso masamba my bicycle mu South Africa. Kaya mudzayala vegetable ndakayika, mudzayala mpunga wa Chimalawi, mudzayala nyemba, usipa my bicycle mulongwanga ndakayika kwambiri. Ulendo ufika potina ngakhala amene mukuoneka kuti ndinu afulu mu South Africa mo ufulu simudzaupezanso chifukwa cha kagulu akaka. Ndiyankhe choncho bwanji mulongwanga wa chizungu. Thank you for your question. Until that day. Amen.